Le vent hurlait comme un amant déçu, fouettant les flancs des Alpes avec une fureur qui semblait prédire le chaos à venir. J'avais fui Paris pour cette randonnée solitaire, cherchant à noyer mes doutes dans le rythme de mes pas. Mais au détour d'un col escarpé, je le vis, un homme, immobile face à l'abîme, son dos large tourné vers le vide, comme s'il appelait la montagne à l'engloutir. Et dans cet instant suspendu, nos regards se heurtèrent. Et je sus que cette rencontre n'était pas un hasard, mais le début d'une tempête qui nous emporterait tous les deux. Je m'appelle Alexandre. Et ce jour-là, dans les hauteurs brumeuses du massif des Écrins, j'avais 28 ans. Un cœur encore frais malgré les cicatrices d'amour passé. Et une soif de liberté qui me poussait à gravir ces sentiers oubliés. Julien, lui, portait le poids de 35 printemps. Un mariage qui couvait comme un volcan endormi. Et un secret qu'il n'avait pas encore osé murmurer à voix haute. Nous étions tous deux Français. Nés du même sol de Provence pour lui. De la tourmente parisienne pour moi. Mais nos vies, jusqu'alors parallèles, allaient se nouer dans les méandres d'une piste égarée. Le sentier s'était rétréci, serpentant entre des rochers moussus et des pentes herbeuses qui plongeaient vers des vallées invisibles. J'avais quitté la capitale une semaine plus tôt, las des nuits solitaires dans mon petit appartement du Marais, où les échos des bars gays me rappelaient sans cesse ce que je n'avais pas encore trouvé, un amour qui ne se fanait pas au matin. La randonnée était mon exutoire. Un moyen de me reconnecter à la terre. À ce corps que j'aimais tant explorer seul. Mais qui criait famine d'une caresse étrangère. Ce matin-là, le soleil perçait à peine la brume. Et je marchais d'un pas régulier, mon sac à dos alourdi par des provisions et des regrets. Quand je l'aperçus, il se tenait là, adossé à un bloc de granit. Une carte froissée dans la main. Son front plissé par la concentration. Julien avait cette allure d'homme mûr qui impose le respect, épaules carrées sous une chemise à carreaux délavés. Pantalon de randonnée taché de boue. Et cette barbe de 3 jours qui ombrageait un menton volontaire. Ses yeux, d'un brun profond comme le café que l'on boit à l'aube, balayaient l'horizon avec une intensité qui me cloua sur place. Il ne m'avait pas vu tout de suite. Et je pris un instant pour l'observer. Captivé par la courbe de son cou exposé au vent. Par la façon dont ses doigts, forts et calleux, serraient la carte comme un talisman. Perdu, lancé-jeu d'une voix que j'espérais légère, mais qui trahissait une curiosité trop vive. Il sursauta, se tournant vers moi avec un sourire surpris qui illumina son visage fatigué. Plutôt égaré, dirons-nous. Et vous ? Alexandre, répondis-je en tendant la main, sentant déjà une chaleur inattendue monter en moi au contact de sa paume rugueuse. Même chose, je suppose. Ce sentier est un labyrinthe. Julien, dit-il, serrant ma main un peu plus longtemps que nécessaire. Ses yeux s'attardant sur les miens. Enchanté. Et oui, les cartes mentent parfois. Nous rîmes. Un rire nerveux qui brisa la glace du silence alpin. Il marchait depuis Arles, m'expliqua-t-il, fuyant le quotidien d'un mariage qui s'effritait comme du pain sec. Sa femme, Claire, l'attendait à la maison avec leurs 2 enfants. Mais ses escapades solitaires étaient son seul refuge. Il ne dit pas tout. Bien sûr pas encore, mais je sentis dans sa voix une fêlure. Un appel muet à la compréhension. Nous décidâmes de poursuivre ensemble. Nos pas se synchronisant naturellement sur le gravier craquant. Les heures passèrent en conversation décousue, le vin de Provence qu'il adorait. Les rues animées de Paris que je regrettais parfois.
Les joies et les peines d'une vie adulte qui nous rattrapaient trop vite. Julien parlait avec une passion contenue, gesticulant comme un Provençal pur jus, évoquant les oliviers de son enfance près d'Avignon. Moi, je lui confiais mes nuits blanches, mes doutes sur l'amour chez les hommes comme moi, ceux qui aimaient les hommes sans se cacher, mais qui peinaient à trouver l'âme sœur dans un monde encore si tranché. Il écouta, hochant la tête, et pour la première fois depuis longtemps, je me sentis vu, vraiment vu. Mais la montagne, capricieuse, nous réservait un tour. Vers midi, le ciel s'assombrit. Des nuages noirs roulant depuis les pics comme une armée en marche. La pluie s'abattit soudain, torrentielle, transformant le sentier en un ruisseau furieux. Nous courûmes, glissant sur les pierres humides, nos rires se muant en jurons essoufflés. Puis, au détour d'un virage, le chemin disparut éboulé par une coulée de boue. Un gouffre béant nous séparant du monde civilisé. Bon sang, murmura Julien, essuyant l'eau de son visage. Son corps tout près du mien dans l'abri précaire d'un surplomb rocheux. On est coincé. Mon cœur battait la chamade. Non seulement de peur, mais d'une proximité qui électrisait l'air. Ses épaules frôlaient les miennes. Et je pouvais sentir l'odeur de sa peau mouillée. Un mélange de terre et de sueur qui me troubla plus que je ne l'admettrais. On va s'en sortir, dis-je, posant une main sur son bras pour le rassurer ou me rassurer moi-même. Sa peau était chaude sous le tissu trempé. Et il ne recula pas. Nous passâmes l'après-midi à explorer les environs, cherchant un passage alternatif. Mais la tempête avait tout effacé. Le soir tomba tôt, nous forçant à improviser un campement sous un rocher en saillie. J'allumai un feu chétif avec les brindilles sèches que je trouvais. Et nous nous assîmes côte à côte, emmitouflés dans nos capes de pluie, partageant une barre énergétique comme un festin. C'est là, dans la lueur dansante des flammes, que Julien se livra un peu plus. Ma vie. Elle n'est pas ce qu'elle paraît, confia-t-il, fixant les braises. Claire et moi, on s'aime encore, mais c'est comme un feu qui couve sous les cendres. Et moi, j'ai toujours su qu'il y avait autre chose en moi. Quelque chose que je n'ai jamais exploré. Ces mots flottèrent dans l'air froid, lourds de non-dits. Je sentis mon pouce accélérer. Autre chose, murmurai-je, osant à peine respirer. Il tourna la tête vers moi, ses yeux brillants dans la pénombre. Les hommes. Toi. Par exemple. Ta façon de bouger. De rire. Ça me remue des choses que je croyais enterrées. Le silence qui suivit fut assourdissant, chargé d'une tension palpable. Je posai ma main sur la sienne. Un geste simple, mais qui fit trembler le monde. Ses doigts s'entrelacèrent aux miens. Et dans ce contact, naquit une étincelle, la première d'une flamme qui consumerait nos certitudes. La nuit fut un tourment exquis. Blottis l'un contre l'autre pour partager la chaleur. Nos corps se frôlaient dans l'obscurité. Chaque souffle un rappel de ce que nous retenions. Julien s'endormit le premier, sa tête sur mon épaule. Et je veillais, écoutant le rythme de son cœur contre le mien, me demandant si l'aube nous ramènerait à la raison ou nous plongerait plus profond dans l'abîme. Au matin, la pluie avait cessé, laissant place à un soleil timide qui perçait les nuages. Nous reprîmes la marche. Mais l'air entre nous avait changé, plus électrique, plus intime.
Julien me raconta son enfance à Avignon. Les étés au bord du Rhône où il observait en secret les garçons nager nus. Sentant déjà cette attraction qu'il chassait comme un démon. J'ai épousé Claire pour faire taire ça, avoua-t-il. Sa voix brisée par le vent. Pour être l'homme que tout le monde attendait. Mais toi, Alexandre, tu fais remonter tout ça à la surface. Je lui parlais de mes propres batailles, les coming out avec ma famille conservatrice du sud de la France. Les relations éphémères à Paris qui me laissaient plus vide qu'avant. Je croyais que l'amour gay était une course contre la montre, dis-je. Escaladant un rocher glissant. Toujours à craindre la fin avant même le début. Nous rîmes de nos peines communes. Mais sous les rires bouillonnait une désir croissant. Vers midi, nous trouvâmes une clairière abritée. Un tapis d'aiguilles de pin sous un chêne centenaire. Assoiffés, nous bûmes à une source claire. Et quand Julien s'agenouilla pour remplir sa gourde, je ne pus résister, je m'agenouillai près de lui. Nos visages si proches que je sentis son souffle sur mes lèvres. Julien, chuchotai-je, ma main effleurant sa joue barbue. Il ferma les yeux un instant. Puis les rouvrit. Et dans ce regard, il n'y avait plus de doute. Nos lèvres se rencontrèrent. Hésitantes d'abord. Puis affamées. Un baiser qui goûtait la pluie et le sel des larmes retenues. Ses mains glissèrent dans mes cheveux, tirant doucement. Et je sentis son corps se presser contre le mien. Dur et urgent. Nous nous embrassâmes comme des hommes affamés. Oubliant la montagne. Le monde. Son alliance qui pesait comme un fantôme entre nous. Mais la réalité nous rattrapa vite. Tandis que nous reprenions notre souffle. Julien toucha son annulaire. Le métal froid le ramenant à la terre. Je ne peux pas. Pas comme ça, murmura-t-il. La voix rauque. J'ai une famille. La douleur fut aiguë. Comme un coup de poignard. Et moi, répliquai-je. La colère montant. Suis-je juste un détour sur ton chemin? Il secoua la tête. Les yeux emplis de tourments. Non. Alexandre. Tu es. Tout. Mais je dois rentrer. Affronter ça. Nous continuâmes en silence. Le chemin redevenant visible après des heures d'errance. La descente fut ardue. Physique et émotionnelle. Chaque pas un rappel de ce que nous laissions derrière. Au village en contrebas. Un hélicoptère de secours nous attendait et des randonneurs avaient signalé notre disparition. Julien serra ma main une dernière fois avant de monter dans la voiture qui le ramènerait à sa vie. Appelle-moi, dis-je. Glissant mon numéro dans sa poche. Il hocha la tête. Un sourire triste aux lèvres. Je le ferai. Les jours suivants furent un brouillard. De retour à Paris. Je hantais les cafés du Marais. Revivant ce baiser dans chaque gorgée de café. Julien m'écrivit, des messages hésitants d'abord. Puis plus intimes. Des photos de Provence où il marchait seul. Pensant à moi. Claire sait quelque chose, confia-t-il un soir au téléphone. Sa voix tremblante. J'ai décidé de lui dire la vérité. Mon cœur se serra. La kermesse de la vérité dans un mariage hétéro. C'était un champ de mine. Et si elle te quitte? Alors je saurai que j'ai vécu honnêtement. Pour la première fois. Nous nous revîmes 2 semaines plus tard. À mi-chemin, une petite auberge près de Lyon. Nichée dans les vignobles du Beaujolais. Julien arriva tard. Les traits tirés. Mais ses yeux s'illuminèrent en me voyant. Nous dînâmes sous les étoiles.
parlant de tout et de rien. Évitant les ombres jusqu'à ce que le vin nous délie la langue. Elle a pleuré, raconta-t-il. Sa fourchette immobile. Mais elle a compris. On va essayer une séparation amiable. Pour les enfants. Et moi. Je veux explorer ça. Avec toi. Le soulagement fut immense. Suivi d'une vague de désir. Dans la chambre de l'auberge. Nous nous déshabillâmes lentement. Découvrant nos corps comme des cartes au trésor. Julien avait une peau olive. Marquée par le soleil provençal. Des muscles forgés par le travail manuel où il était ingénieur viticole. M'apprit-il. Moi. Plus mince. Pâle de mes nuits citadines. Je traçais des lignes sur son torse avec mes doigts. Descendant jusqu'à l'arc de ses hanches. Nos caresses furent tendres d'abord. Exploratoires. Puis fiévreuses. Il m'embrassa le cou. Murmurant mon nom comme une prière. Et quand nos corps s'unirent. Ce fut une fusion parfaite. Un rythme qui effaçait les doutes. Nous fîmes l'amour jusqu'à l'aube. Riant et pleurant dans les creux de l'autre. Et pour la première fois. Je sentis que l'amour n'était pas une fuite. Mais un ancrage. Pourtant. Les ombres planaient. Les mois suivants furent un tourbillon, Julien divorçait. Affrontant les jugements de sa famille. Les amis qui chuchotaient. Moi. Je quittai Paris pour un poste d'enseignant à Avignon. Près de lui. Construisant un pont entre nos mondes. Nous randonnâmes à nouveau. Main dans la main. Sur les mêmes sentiers. Mais cette fois. Sans peur de nous perdre. Un soir d'été. Sous les remparts d'Avignon. Julien s'agenouilla non pas pour une alliance d'or. Mais pour une promesse. Alexandre. Tu m'as trouvé quand j'étais perdu. Veux-tu marcher avec moi? Pour toujours? Les larmes coulèrent. Mais c'étaient des larmes de joie. Oui, répondis-je. L'embrassant sous les étoiles. Nous avons trouvé bien plus que la route, nous avons trouvé nous-mêmes. Dans les bras l'un de l'autre. Prouvant que l'amour. Même inattendu. Même défendu. Peut guérir les âmes les plus fracturées. Et dans cette vérité. Il y a une humanité profonde. Un rappel que chaque cœur mérite d'être libre. La vie à Avignon s'installa comme un vin qui mûrit doucement. Riche en arômes inattendus. Julien et moi louâmes une maisonnette aux murs ocre. Perchée sur une colline dominant le Rhône. Avec un jardin où les lavandes exhalaient leur parfum au crépuscule. Les enfants de Julien. Léa et Théo. Âgés de 8 et 10 ans. Venaient passer les week-ends. Et je les adoptais comme les miens. Apprenant à tresser les cheveux de Léa ou à lancer un ballon avec Théo. Sous l'œil attendri de leur père. Claire. Miraculeusement. Devint une amie, nous dînions parfois ensemble. 4 adultes unis par un passé commun et un respect nouveau pour la vulnérabilité. Mais la kermesse n'était pas sans tempête. La famille de Julien. Ancrée dans les traditions provençales. Réagit mal à la nouvelle. Son père. Un vigneron bourru aux mains noueuses. Refusa d'abord de nous voir. Marmonnant des prières catholiques contre ces folies modernes. Sa mère, plus douce mais tout aussi rigide, pleura lors d'un appel, implorant Julien de revenir à la raison. Lui, il encaissait, le dos droit comme un cyprès. Mais je voyais les fissures, les nuits où il se réveillait en sueur, hanté par le doute d'avoir brisé son monde pour un amour naissant. « Et si je les perds tous » murmura-t-il un soir.
allongé nu contre moi. Sa tête sur mon torse. La lune filtrait par la fenêtre ouverte, argentant sa peau. Je caressais ses cheveux, humides de la douche partagée. Tu ne les perds pas. Tu les libères. Et moi, je suis là. Pour recoller les morceaux. Il leva les yeux. Et dans ce regard, je lus une gratitude infinie. Nous fîmes l'amour alors. Lentement. Nos corps se connaissant désormais par cœur, mes lèvres sur la courbe de son épaule. Ses mains explorant les creux de mes reins. Un rythme langoureux qui nous menait à l'extase comme une danse sacrée. Après. Blotti dans les draps froissés. Il s'endormit paisible. Et je veillais. Écoutant le chant des cigales. Me promettant de le protéger de la tourmente. Mon propre passé ressurgit un jour d'automne. Quand un ex-amant de Paris, Marc, apparut à l'improviste. Grand. Charismatique. Avec ce sourire qui avait autrefois fait chavirer mon cœur. Il débarqua à l'école où j'enseignais l'histoire aux adolescents turbulents. Alex, mon beau, tu as fui la capitale pour ça, lança-t-il. Désignant d'un geste moqueur la salle de classe au poster jauni. Je sentis la vieille attirance. Ce frisson du danger. Mais aussi la solidité de ce que j'avais bâti avec Julien. Marc. C'est du passé, dis-je fermement. Le raccompagnant à la porte. J'ai trouvé quelque chose de vrai. Ici. Il rit. Amer. Un vigneron marié? Bonne chance avec ça. Ces mots me poursuivirent toute la journée. Semant le doute. Ce soir-là. Je rentrai tard. Et trouvai Julien dans le jardin. Taillant les rosiers avec une énergie fébrile. Qu'est-ce qui ne va pas, demandai-je. Posant mon sac. Il se tourna. Les yeux rougis. Un appel de mon père. Il dit que je suis une honte. Que les enfants grandiront tordus à cause de moi. La rage monta en moi. Chaude et protectrice. Je l'attirai dans mes bras. Le serrant fort contre ma poitrine. Il a tort. Tu es courageux. Julien. Le plus courageux que je connaisse. Nous entrâmes. Et pour chasser les ombres, nous dansâmes dans la cuisine. Sur une vieille chanson de Brassens que diffusait la radio. Ses hanches contre les miennes. Nos rires mêlés. Et bientôt, le désir reprit le dessus. Je le soulevai sur la table. Embrassant chaque parcelle de son cou. Descendant jusqu'à son ventre qui se contractait sous mes lèvres. Il gémit mon nom. Ses doigts dans mes cheveux. Et quand je le pris, ce fut avec une urgence qui balaya les peurs. Nous laissant pantelants. Unis dans la sueur et l'amour. Les saisons tournèrent. Et avec elles, la guérison. Noël arriva. Et pour la première fois, nous invitâmes la famille élargie. Le père de Julien vint. Raide dans son costume du dimanche. Mais il serra ma main. Murmurant un bienvenu au bourru. Claire apporta un gâteau provençal. Et les enfants coururent partout. Transformant la maison en un chaos joyeux. Assis à table. Entouré de rires. Julien me glissa, regarde-nous. On a réussi. Oui. Nous avions réussi. Mais la montagne nous réservait encore une épreuve. Au printemps. Une randonnée en souvenir de notre rencontre tourna au drame, un éboulement nous sépara. Julien glissant dans un ravin étroit. Je hurlai son nom.
Le cœur en vrac. Escaladant les rochers avec une force née de la terreur. Quand je le trouvai. La jambe cassée. Le visage pâle. Il sourit faiblement, toujours à me sauver. Les secours arrivèrent. Et à l'hôpital d'Avignon. Entouré de tubes et de bips. Il serra ma main. Sans toi. Je serais perdu pour de bon. Jamais, promis-je. L'embrassant sur le front. Cette nuit-là. Dans la chambre stérile. Je veillais. Repensant à notre premier baiser. À la façon dont l'amour nous avait trouvés au bord du précipice. Et je sus que notre histoire n'était pas seulement romantique, elle était un témoignage de résilience. De la beauté humaine dans sa fragilité. L'été revint. Torride et parfumé. Avec ses marchés d'Avignon grouillants de touristes et de locaux. Où les étals débordaient de melons sucrés et de fromages crémeux. Julien guérissait vite. Sa jambe plâtrée ne l'empêchant pas de boiter jusqu'au jardin pour superviser les vendanges précoces de nos vignes amateurs. Moi. Je passais mes journées à l'école. À inspirer chez mes élèves l'amour des récits anciens, les héros grecs qui défiaient les dieux pour l'amour. Un parallèle que je ne manquais jamais de souligner. Avec un clin d'œil complice à mon propre Odyssée. Mais sous la surface idyllique. Des courants souterrains agitaient notre quiétude. Claire, en pleine reconstruction, commença à sortir avec un artiste lyonnais. Et cela raviva chez Julien une jalousie irrationnelle. Un écho de son propre passage à l'acte. Et si elle est plus heureuse sans moi, confia-t-il un soir. Assis sur le balcon. Un verre de rosé à la main. Le soleil couchant teignant le Rhône de pourpre. Je m'assis près de lui. Passant un bras autour de ses épaules. C'est son droit. Et le tien. C'est d'être heureux avec moi. Il se tourna. Ses lèvres effleurant les miennes dans un baiser salé par le vin. Tu as raison. Toujours. Ce baiser s'approfondit. Nous menant à la chambre où l'air était lourd de jasmin. Julien. Encore fragile. Me guida avec une tendresse infinie. Ses mains explorant mon corps comme si c'était la première fois, traçant la ligne de ma colonne vertébrale. Mordillant la chair sensible de mes cuisses intérieures. Je m'abandonnai à lui. Nos souffles se mêlant en un cœur primal. Et quand l'orgasme nous traversa. Ce fut comme une vague libératrice. Emportant les vestiges de culpabilité. Pourtant. Le passé n'était pas mort. Un appel de Marc. Mon ex. Brisa l'équilibre, il était en ville pour une expo. Et voulait y discuter. Contre l'avis de Julien. Je acceptai un café. Ne serait-ce que pour clore le chapitre. Au bistrot du centre. Marc était charmeur comme toujours. Ses yeux bleus pétillants de regrets fins. Tu sembles. Épanoui, dit-il. Sirotant son espresso. Mais est-ce réel? Avec lui? Un stress repenti? Ces mots me piquèrent. Réveillant des insécurités enfouies. C'est plus réel que tout ce qu'on a eu, rétorquai-je. Me levant abruptement. De retour à la maison. Julien devina tout. Qu'est-ce qu'il t'a dit? Je m'effondrai sur le canapé. Les larmes aux yeux. Qu'on n'était pas fait pour durer. Il s'agenouilla devant moi. Prenant mon visage entre ses mains. Écoute-moi. Alexandre. Je ne suis pas repenti, je suis éveillé. Et toi? Tu es mon évidence. Nous pleurâmes ensemble. Puis rime. Et l'amour suivit. Féroce et consolateur, moi à califourchon sur lui. Nos hanches se heurtant dans un rythme endiablé.
Ses ongles griffant mon dos tandis que je murmurais des promesses dans son oreille. Après. Enlacés. Nous parlâmes jusqu'à l'aube de nos peurs. Tissant un filet de sécurité plus fort. L'automne apporta des vents changeants. Les enfants de Julien, curieux et adaptables, commencèrent à poser des questions. Papa. Pourquoi tu embrasses Alexandre comme maman embrassait papa? Léa, avec sa sagesse d'enfant, nous regardait pendant nos câlins volés. Julien, toujours honnête, s'assit avec eux un soir pluvieux. Parce que l'amour n'a pas de genre, mais trésor. C'est comme les couleurs, il y en a plein. Et toutes sont belles. Théo fronça les sourcils. Et si les copains se moquent? Alors on leur montre que l'amour vrai est plus fort que les moqueries, répondis-je. Les serrant tous les trois. Cette leçon devint notre mantra quand, lors d'une sortie scolaire, Théo rentra en larmes. Victime de colibet. Julien et moi allâmes voir l'école, affrontant le proviseur avec une dignité calme. Nos enfants méritent un monde inclusif, déclara Julien. Sa voix ferme comme le Mistral. Le soir, épuisés mais victorieux, nous célébrâmes avec un bain partagé. Bulles de savon et rires étouffés. Sous l'eau tiède, les mains de Julien glissèrent sur moi, allumant un feu lent. Nous sortîmes dégoulinants, nous séchant mutuellement avec des serviettes rugueuses. Et sur le tapis de la salle de bain, nous nous aimâmes à nouveau, explorant des plaisirs nouveaux ses lèvres sur mon intimité. Mes doigts en lui pour la première fois. Un don de confiance qui nous lia plus profondément. Hiver venu, la neige recouvrit Avignon d'un manteau blanc rare, transformant la ville en conte de fées. Nous organisâmes une escapade dans les Alpes, revenant sur nos pas. Mais avec les enfants cette fois. Sur le sentier enneigé, tenant la main de Léa, je sentis une plénitude nouvelle, cette famille recomposée, forgée dans le feu de l'adversité. Mais la montagne, fidèle à elle-même, nous testa. Une avalanche mineure bloqua le chemin, nous forçant à bivouaquer. Autour du feu. Histoire contée. Julien raconta notre rencontre aux enfants. Édulcoré pour eux, papa a rencontré Alexandre parce qu'on s'était perdu. Et ensemble, on a trouvé le vrai trésor. Léa applaudit. Comme dans les livres. Cette nuit. Dans la tente. Tandis que les petits dormaient. Julien et moi nous levâmes. Nos corps se réchauffant mutuellement. Un baiser furtif devint plus. Nos mouvements discrets pour ne pas réveiller les enfants. Un amour parenté et passionné qui me fit réaliser, nous avions bâti quelque chose d'éternel. Le printemps fleurit avec une douceur trompeuse. Pétales de cerisier dansant dans le vent tiède qui remontait du Rhône. Notre vie s'était stabilisée en un rituel bienheureux, matin paresseux où Julien me préparait un café fort, arrosé d'un baiser somnole, après-midi à l'école pour moi. Aux vignes pour lui, soirée où nous cuisinions ensemble. Riant des ratés culinaires. Comme cette ratatouille carbonisée qui nous fit commander des pizzas. Les enfants s'intégraient. Théo m'appelant tonton Alex avec affection. Léa dessinant nos portraits enlacés. Innocent et pur. Pourtant, une ombre planait, la communauté. Avignon. Ville des papes et des festivals. Bruissait de ragots. Lors du marché dominical, je surpris des murmures, le Julien. Avec un homme? Pauvre gosse. Une voisine. Madame Duval? Ancienne amie de Claire? Croisa mon regard avec un mépris glacial. Serrant son cabas comme un bouclier.
Julien. Stoïque. Balaya d'un haussement d'épaule. Les langues s'usent. L'amour dure. Mais intérieurement, ça le rongeait. Une nuit. Après une dispute futile sur le linge mal plié au prétexte pour évacuer la tension où il explosa, et si on déménage? À Marseille. Ou plus loin. Où personne ne nous connaît? Je le pris dans mes bras. Sentant son corps trembler. Non. On affronte. Ensemble. C'est notre histoire. Notre fierté. Pour apaiser la tempête. Je l'emmenai au bord du fleuve. Là où les saules pleuraient dans l'eau calme. Assis sur l'herbe. Pieds nus. Nous parlâmes des rêves enfouis, lui voulait voyager en Italie. Goûter les vins toscans, moi. Écrire un livre sur nos amours modernes. Inspiré de nos épreuves. Nos mains liées. Le soleil couchant nous enveloppant. Le désir surgit comme une source. Je l'allongeai doucement. Déboutonnant sa chemise pour embrasser sa poitrine haletante. Descendant plus bas. Ma bouche le prenant avec une dévotion qui le fit gémir. Il se cambra. Ses doigts dans la terre humide. Et quand il jouit. Ce fut un cri libérateur. Suivi de mon propre plaisir quand il me rendit l'appareil. Ses yeux rivés aux miens. Ces moments intimes étaient notre encre. Mais le monde extérieur conspira. L'été apporta le festival d'Avignon. Tourbillon de théâtre et de danse. Où nous assistâmes à une pièce sur l'amour interdit à un écho trop proche. Dans la foule, un ancien collègue de Julien. Pierre. Un homophobe notoire. L'aborda, t'as viré ta cutie. Attention. Les gens parlent. Julien blêmit. Mais se reprit, parle tant que tu veux. Pierre. Moi. Je vis. De retour. Il se mura dans le silence. Et ce soir-là. Notre étreinte fut urgente. Presque violente, corps heurté. Dents mordant la peau. Une catharsis qui nous laissa marquer. Physiquement et émotionnellement. Je t'aime, alta-t-il après. Nos sueurs mêlées. Plus que tout. Et moi donc, répondis-je. Traçant des motifs sur son dos endolori. Pour contrebalancer. Nous décidâmes d'agir, Julien s'engagea dans une association locale pour les droits LGBT. Organisant des ateliers sur l'inclusion. Moi. J'invitais des élèves à des débats en classe. Brisant les tabous avec des histoires vraies. Les enfants nous suivirent, Théo fit un exposé sur les familles arc-en-ciel. Léa chanta une chanson d'amour universelle à l'école. Un incident marqua un tournant. Lors d'une manifestation pour l'égalité. Un groupe hostile nous huèrent. Jetant des insultes. Julien protégea les enfants d'un bras. Moi l'autre. Et nous avançâmes. Tête haute. Plus tard. Autour d'un pique-nique improvisé. Claire nous rejoignit, vous êtes des modèles, dit-elle. Serrant Julien dans ses bras. Cette validation fut balsamique. L'automne nous trouva plus forts. Et avec lui. Une nouvelle routine, randonnée familiale. Où nous racontions des légendes alpines aux petits. Reliant notre histoire à celle des montagnes éternelles. Mais le destin. Ce farceur nous réserva une surprise. En rentrant d'une balade. Nous trouvâmes la maison cambriolée ou rien de valeur volée. Mais nos albums photos saccagés. Symbole de notre union piétinée. La police parla de vandalisme homophobe. Et la peur s'installa. Froide comme un brouillard. Julien. Furieux.
envisagea de vendre. On ne peut pas élever les enfants dans la haine. Je l'arrêtai, le plaquant contre le mur. Nos lèvres se heurtant dans un baiser désespéré. On reste. Et on transforme ça en force. Cette nuit, notre amour fut un rempart, lent, profond. Julien me pénétrant avec une douceur infinie. Nos regards verrouillés. Murmurant des vœux d'éternité. Au matin, nous signalâmes l'incident à l'association. Et une vague de soutien déferla, voisins offrant aide. Amis inattendus se manifestant. Hiver approcha. Et avec lui, une paix reconquise. Sous la neige, nous décorâmes un sapin arc-en-ciel. Les enfants riant. Et je sus que notre chemin, sinueux, menait à une lumière durable. Le printemps suivant fut un renouveau ardent. Avec ses pluies bienfaisantes qui gonflaient le Rhône et verdissaient les collines. Notre maison, réparée et fortifiée aux nouvelles serrures. Caméra discrète devint un havre plus solide. Où les rires des enfants effaçaient les échos des bris. Julien, galvanisé par l'incident, lança un podcast sur les coming out tardifs. Sa voix grave résonnant dans les ondes provençales. Touchant des âmes isolées comme la sienne autrefois. L'amour ne choisit pas l'âge, disait-il. Et chaque épisode finissait par une anecdote sur nous. Anonymisée mais vibrante. Moi, je publiais mes premiers articles dans une revue queer parisienne. Chronique sur l'amour rural, inspiré de notre odyssée alpine. Les retours affluèrent, lettres d'encouragement. Invitation à des lectures. Un soir, après une séance de signature à Aix, Julien m'attendait avec un panier pique-nique au bord d'un lac miroitant. Mon écrivain, murmura-t-il, débouchant un château neuf du pape. Nous dînâmes sous les étoiles. Fromage et figues. Et le vin d'Eliane aux langues. Tu sais, confia-t-il. Sa main sur ma cuisse. Avant toi, je marchais aveugle. Maintenant, je vois clair. Le désir monta. Inévitable. Sur la couverture étalée, nous nous déshabillâmes. La lune témoin de nos caresses, mes lèvres sur ses tétons durcis. Ses doigts m'ouvrant avec patience. Et quand nous nous unîmes, ce fut une symphonie lente. Nos gémissements se perdant dans le clapotis de l'eau. L'orgasme nous surprit ensemble. Une explosion partagée qui nous laissa tremblants. Enlacés dans l'herbe fraîche. L'été ramena la chaleur. Et avec elle, un voyage tant rêvé, l'Italie. Toscane aux cyprès élancés. Nous partîmes à 4. Louant une villa près de Sienne. Où les collines roulaient comme des vagues de blé. Les enfants s'émerveillèrent des glaces infinies. Des ruelles pavées, Julien et moi. Nous volions des moments, un baiser volé dans une oliveraie. Une nuit d'amour sur la terrasse. Bercés par le chant des grillons. Nos corps luisants de sueur. Explorant des plaisirs estivaux aux huiles parfumées. Position languide sous les étoiles. Mais le voyage n'était pas sans heurts. À Florence. Dans la galerie Uffizi. Face au David de Michel-Ange. Théo demanda innocemment, pourquoi les statues d'hommes sont si nues. La foule rit. Et un touriste malveillant marmonna pervers. Visant Julien qui tenait ma main. Le rouge me monta aux joues. Mais Julien serra plus fort, l'art célèbre le corps humain. Fiston. Comme l'amour célèbre les cœurs. De retour à la villa. La tension éclata en une dispute, tu attires les regards, accusai-je. Jaloux de son charisme. Et toi?
Tu doutes trop, riposta Théil. Les enfants, apeurés, se réfugièrent dans leur chambre. Honteux. Nous nous réconciliâmes au clair de lune. Sur le lit king size, excuse murmurée. Baiser fiévreux. Julien me prenant avec une passion réparatrice. Ses coups de rein profonds chassant les ombres. Jusqu'à ce que nos cris d'extase réveillent les étoiles. Automne nous trouva changés. Plus unis. Claire se remaria. Une cérémonie simple où nous fûmes invités à un geste de closure gracieux. Assis au fond. Julien pleura doucement, je l'essuyai. Nos doigts entrelacés. C'est beau, chuchota Théil. Comme nous. Pour fêter. Nous randonnâmes seuls dans les gorges du Verdon. Turquoise et sauvage. Au sommet. Face à l'abîme. Julien s'agenouilla à nouveau, épouse-moi. Alexandre. Pas pour le monde, mais pour nous. Les larmes coulèrent. Oui. 1000 fois oui. Hiver enveloppa Avignon de givre. Et notre engagement fut discret, un échange de vœux au bord du Rhône. Claire et les enfants témoins. Bague simple en argent gravée d'une montagne. La nuit. Célébration intime, bougie. Musique douce. Nos corps se mariant dans une danse sensuelle, fellation langoureuse. Pénétration mutuelle. Une nuit d'amour qui scella notre pacte. Mais la vie, impitoyable, testa notre serment. Une maladie frappa Julien. Diagnostiqué avec une forme bénigne de cancer de la prostate. Suite à un check-up routine. Le monde bascula. C'est rien, minimisa Théil. Mais ses yeux trahissaient la peur. Je devins son roc. L'accompagnant au chimio. Cuisinant des repas sains. Massant son corps affaibli. Les nuits. Quand la douleur le tenaillait. Je le tenais. Murmurant des histoires d'amour victorieux. Et dans les moments de répit. Notre intimité s'adapta, caresse douce. Oral attentionné. Un lien au-delà du physique. Les enfants, forts, dessinèrent des cartes guéries vite. Papa. Claire organisa un soutien. Et la communauté. Touchée. Nous entoura, même Madame Duval apporta une tarte. Marmonnant au courage. Printemps revint. Et avec lui. La rémission. Julien. Amaigri mais rayonnant. Leva un toast à la vie. À l'amour qui guérit. Notre baiser. Devant tous. Fut un triomphe. L'été post-rémission fut une renaissance flamboyante. Avec ses festivals d'Avignon regorgeant de couleurs et de cris joyeux. Julien. Cheveux rasés par la chimio mais repoussant en boucles folles. Reprit le travail aux vignes. Son rire résonnant comme un vin primeur. Moi. Promu chef de département à l'école. Organiser un club LGBT pour ados. Où des jeunes comme Théo et Léa grandiraient sans peur. Notre maison bruissait de vie, dîner avec amis Newfound. Queer et alliés. Où les verres teintaient au toast pour l'amour libre. Pourtant. La convalescence laissa des cicatrices invisibles. Julien. Hanté par la mortalité. Devint possessif, ne part pas en voyage seul, implorait-il après mes conférences parisiennes. Une nuit. Après mon retour d'une lecture. Il m'accueillit avec une colère contenue, tu sens le métro. La ville. Et les autres. Jaloux? De moi? Le rôle inversé me surprit. C'est toi que j'aime, assurai-je. Le plaquant sur le lit.
Notre réconciliation fut ardente, vêtements arrachés. Sa bouche affamée sur mon sexe. Mes hanches le chevauchant avec urgence. Nos orgasmes synchronisés comme un défi au destin. Automne approfondit nos racines. Nous adoptâmes un chien. Un bâtard joyeux nommé Rhône. Qui courait dans le jardin avec les enfants. Claire, enceinte de son nouveau mari, nous confia ses doutes maternels, nous devînmes ses confidents. Renforçant notre coparentalité. Lors d'une récolte des raisins. Maculés de jus pourpre. Julien et moi dansâmes sous de mou. Nos corps collants se pressant dans la cuve. Riant comme des gosses avant de filer à la grange pour un kiki passionné, contre les balles de foin. Ses jambes autour de ma taille. Un amour rustique et primal. Mais une crise familiale éclata. Le père de Julien, adouci par le temps, invita à Noël. Mais lors du repas, ivre de pastis, lâcha, tu as failli mourir pour tes caprices homosexuels. Le silence tomba. Glacé. Julien se leva. Blême, père. C'est mon amour qui m'a sauvé. Nous partîmes tôt. Le cœur lourd. Dans la voiture. Larmes coulant. Julien s'effondra, pourquoi ça fait encore mal? Je garai sur le bas-côté. L'attirant sur la banquette arrière pour un câlin désespéré. Nos lèvres se trouvèrent. Et dans l'habitacle exigu. Nous fîmes l'amour furtif. Ses gémissements étouffés contre mon épaule. Une affirmation de vie face à la mort sociale. Hiver nous isola. Neige bloquant les routes. Nous forçant à une intimité forcée. Feu de cheminée. Soupe fumante. Et nuit où nous redécouvrions nos corps changés, cicatrices de Julien que j'embrassais comme des médailles. Ma tendresse accrue par la peur passée. Une tempête nous cloua au lit 3 jours. Et ce fut un festival érotique, jeu de rôle. Jouets découverts en ligne. Explorations anales mutuelles qui nous lièrent dans une vulnérabilité exquise. Printemps fleuri avec une nouvelle, Julien. Promu dans une coopérative bio. Voyagea pour des conférences. Seul à la maison. Je l'attendais avec anxiété. Mais ses appels nightly. Voix rauque décrivant ses désirs. Allumait des feux à distance. Son retour fut explosif, aéroport. Baiser vorace. Puis voiture jusqu'à la maison où nous bûmes notre soif. Sur le capot encore chaud. Indifférent aux passants. Un amour exhibitionniste libérateur. Été nous emporta en Grèce. Il cycladique aux eaux azur. Avec les enfants. Snorkeling et mythes anciens, seuls. Nuit sur la plage. Sable collant à nos peaux nues. Faisant l'amour sous les vagues. Sel et sperme mêlés. Un baptême païen. De retour. Une offre, un poste à Paris pour moi. Tentant mais déchirant. On suit ton rêve, dit Julien. Généreux. Mais je refusai, mon rêve. C'est ici. Avec toi. Notre célébration fut tendre, bain de minuit. Caresse flottante. Union aquatique où l'eau amplifia chaque sensation. Nos âmes fusionnant dans l'extase. Automne c'est la notre maturité. Lors d'un mariage queer à Marseille. Nous dansâmes jusqu'à l'aube. Et au lever du soleil. Julien murmura, prêt pour la suite. Toujours, répondis-je. Scellant avec un baiser. L'hiver qui suivit fut doux. Presque clément. Avec des gelées légères qui craquaient sous les pas des enfants courant vers l'école. Notre vie. Désormais un tapestry tissé de fils colorés. S'enrichissait de routines sacrées, dimanche à la messe inclusive.
Où Julien chantait les psaumes avec une ferveur nouvelle, mercredi soir de jeux de société. Où Rhône le chien quémandait des miettes sous la table. J'écrivis mon livre. Chemin perdu. Amour trouvé. Dédicated à Julien. Et les éditeurs mordirent à l'hameçon. Pourtant. L'âge nous rattrapait subtilement, Julien. 37 ans maintenant. Se plaignait de douleurs au dos des vignes, moi. 30 ans. Je luttais contre une calvitie naissante. Riant de nos miroirs complices. Une nuit. Après une séance de yoga couple tentative maladroite pour rester souple, nous nous moquâmes de nos poses ridicules. Puis le rire vira au désir, sur le tapis. En tenue moulante. Julien me massa les épaules. Ses mains descendant. Pétrissant mes fesses avant de m'entrer doucement. Un rythme yogique qui nous mena à un orgasme zen. Prolongé et serein. Printemps apporta une joie inattendue, Léa. 10 ans. Déclara vouloir être garçon. Explorant son genre fluide. Nous soutînmes. L'emmenant chez un thérapeute bienveillant. Et Julien. Ému. Confia, comme moi autrefois. Caché. Nous fêtâmes son coming out miniature avec un gâteau arc-en-ciel. Et ce soir-là. Notre amour fut protecteur, câlins enveloppants. Julien me pénétrant avec une tendresse paternelle. Nos murmures encourageants comme une berceuse. Été fut marqué par une crise professionnelle, Julien. Accusé de favoritisme par un collègue jaloux dans la coupe. Risqua son poste. Les nuits furent agitées. Dispute sur le mérite vs. La politique. Tu doutes de moi, lança-t-il. Blessé. Je doute du monde à demi-jeu. Réconciliation dans la douche, au cascadant. Savon glissant. Sa bouche sur moi agenouillée. Puis moi le relevant pour un face-à-face pressé contre les carreaux. Nos cris noyés par le bruit. Il gagna le procès interne. Et pour célébrer. Une escapade à Paris, opéra. Dîner chic. Redécouvrant mes racines urbaines. Dans notre hôtel haussmannien. Nuit de débauche, menottes soyeuses. Rôle réversal ou Julien. Dominant. M'attacha. Me taquinant jusqu'à la supplique. Puis délivrance explosive. Automne nous vit engagés socialement, Julien témoigna à un hearing législatif sur les familles queer. Sa voix tremblante mais puissante. Moi. Je parlais à une TEDx locale. Racontant notre randonnée comme métaphore de résilience. Les applaudissements furent cathartiques. Et rentrant. Épuisés. Nous fîmes l'amour paresseux, missionnaire lent. Yeux dans les yeux. Un échange d'âme plus que de corps. Hiver approcha avec une nouvelle famille, Théo. 12 ans. Ramena un petit ami timide de l'école. Premier flirt innocent. Nous conseillâmes avec humour. Et Julien. Fier. Dit, le cycle continue. Pour l'occasion. Dîner festif. Puis après le coucher. Notre chambre devint sanctuaire, huiles essentielles. Massage érotique mutuel. Culminant en 69 langoureux. Goût et texture se mêlant en symphonie. Mais une ombre, ma mère. Veuve depuis peu. Visita d'un coup. Désapprouvant encore. Alexandre. Cette vie. Ce n'est pas naturel. Julien. Courtois. La défia doucement, l'amour l'est. Madame. Elle partit froissée. Mais envoya plus tard une lettre, je vous aime tous. Larmes partagées. Et amour consolateur, sur le balcon enneigé. Couvertures entortillées. Julien me baisant debout.
Le froid piquant contrastant avec notre chaleur interne. Printemps referma le cercle, mon livre publié. Best-seller modeste. Dédicacé à notre randonnée. Lancement à Avignon. Julien lisant un extrait. Sa voix émue. Après. Partie intime. Et dans la bibliothèque bondée. Nous nous éclipsâmes pour un kiki contre les rayonnages. Adrénaline décuplant le plaisir. Été nous emporta en randonnée familiale dans les écrins. Boucle bouclée. Au col où tout commença. Pique-nique émouvant. Et Julien. À moi seul, perdu. Nous nous sommes trouvés. Éternellement. L'automne de nos vies entrelacées s'ouvrit sur une maturité dorée. Feuilles roussies tombant comme des confettis sur les vignes lourdes de promesses. À 31 ans. Je sentais le poids doux des années. Une sagesse acquise dans les épreuves, Julien. 38. Rayonnait d'une assurance conquise. Son corps marquait mes fiers. Comme un arbre centenaire. Notre maison. Désormais un foyer mythique pour les enfants ou adolescents espiègles. Léa explorant son identité avec grâce au bourdonnet de projets, rénovation du jardin en potager queer-friendly. Où chaque plante symbolisait une étape de notre voyage. Une nuit d'octobre. Après un dîner d'ail et d'herbes fraîches. Julien me surprit avec une boîte, dedans. 2 billets pour un trek au Machu Picchu. Pour redécouvrir les sommets, dit-il. Yeux pétillants. Le voyage fut épique, vol cahotant. Sentiers incas escarpés. Nuit sous les étoiles andines. Avec les enfants restés chez Claire. Nous étions seuls. Amants primaires. Dans une ruine oubliée. Face à l'aube inca. Nous fîmes l'amour sur une pierre tiède, positions acrobatiques. Sueur et poussière. Son cri résonnant dans les canyons. Un rituel païen scellant notre union cosmique. De retour. Novembre nous enveloppa de brume. Et une nouvelle vint, Julien. Nommé directeur de la coupe. Voyagea plus. Les absences. Bien que courtes. Ravivèrent des insécurités, rêve où je le perdais à nouveau. Un appel nocturne. Sa voix lasse, je rentre demain. Prépare-toi. Il trouva la maison aux chandelles. Moi en tenue d'Adam. Notre réunion fut volcanique, entrée dans le salon. Il me souleva. Me portant à la chambre pour une nuit de marathon aux multiples rounds. Douches intermédiaires. Jouets et fantasmes exaucés. Finissant enlacés. Épuisé et comblé. Hiver installa son manteau. Et avec lui. Une tradition, Noël arc-en-ciel. Où familles fusionnées se réunissaient. Mon frère. Enfin acceptant. Apporta des cadeaux, le père de Julien. Usé par les ans. Serra Julien dans ses bras, fils. Je suis fier. Larmes collectives. Et plus tard. Dans notre chambre. Amour tendre, cuillère sous les couvertures. Pénétration douce. Murmure de gratitude. Printemps éclosit avec une surprise, Léa. Outcome non binaire. Choisis le prénom Alex. En mon honneur. 2 Alex pour l'équilibre, rit-elle. Nous célébrâmes avec un tatouage familial ou une montagne stylisée sur nos poignets. Été fut festif, festival d'Avignon. Où mon livre fut adapté en pièces. Première émouvante. Julien en première ligne. Et after party où nous dansâmes jusqu'au bout de la nuit. Corps collé. Désir montant. Retrait dans les coulisses, contre les décors. Jupe relevée, mienne. Pour le fun. Il me prit vite et fort.
Un climax théâtral. Mais l'automne ramena une épreuve, Théo, 14 ans, fit face à du bullying en ligne pour son père gay. Rage parentale. Nous l'aidâmes à répondre, transformant la haine en advocacy. Soirée de soutien. Câlin à 3 générations. Et pour Julien et moi. Refuge dans l'intimité, bondage léger. Confiance absolue. Son abandon total quand je le dominais. Un pouvoir partagé qui guérit. Hiver final de l'année, nouvel an au sommet d'une colline. Feu d'artifice éclatant comme nos cœurs. Julien. Champagne en main, 10 ans bientôt depuis cette randonnée. À nous. Notre baiser devint plus. Sur la couverture. Sous les étoiles filantes, amour cosmique. Lent et profond. Corps et âme entrelacés dans l'infini. Années s'écoulèrent ainsi. Cycle de joie et de défis. Mais toujours. Notre amour grandit. Racines profondes dans le sol provençal. Les enfants volèrent de leurs propres ailes. Théo étudiant à Lyon. Alex, ex-Léa, artiste à Paris mais revenait. Témoin de notre constance. Un jour d'été. 20 ans après la rencontre. Nous remontâmes le sentier alpin. Cheveux grisonnants. Mains liées. Au col. Essoufflés mais heureux. Julien dit, perdus ensemble. Nous avons trouvé l'essentiel, l'humanité dans l'amour. Sans limite. Et dans ce regard partagé. Sous le ciel éternel. Nous sûmes que notre histoire. Kermesse de passion et de vérité. Inspirerait encore. Preuve que l'amour LGBT n'est pas une anomalie. Mais le cœur battant du monde.